Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan taj'aluna biha min ahlil ilmi dhahiran wa batinan wa tahsyuruna bi'ibadika sholihin fi dunyana wa ukhrana wa ala alihi wa sahbihi wa sallim fi dunyana wa ukhrana wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Laskar Joko Putran. Malam hari ini saya di rumah saya sendiri ya, bikin konten sama iya di perkumpulan Gusmus terapi raksa jasad ya, dengan siapa nih, Mas Eko Adi Prayitno. Ini beliau ya. Ya, betul sekali. Kami dari Gusmus Raksa Jasad dari tim terapi mengalami terapi. Tentang metode terapinya mulai dari akupuntur anatomi, bekam kupra, hipnoterapi dan tusuk jarum, yang terakhir foto aura wajah. Banyak terapinya ya. Ya, tentang metode terapinya mulai dari akupuntur anatomi, hipnoterapi, tusuk jarum dan foto aura wajah. Itu tentang metode terapinya. Iya, dan Laskar Joko Putran, kita malam hari ini kontennya enggak kemana-mana ya. Di sini saja, di rumah saya di Karangmendo. Terus kita mulai dari mananya nih, Mas? Sebenarnya kita untuk BPL nanti mau dulu untuk pemanasan di tangan kiri untuk menjaga. Oh iya. Poin anatomi. Maaf, yang tangan kirinya dulu. Kasih minyak apa ini? Minyak zaitun. Minyak zaitun. Khusus untuk pemijatan urut. Memang harus kanan atau kiri ya? Tangan kiri. Itu tangan kanan. Ini terapi apa ini? Pemijatan akupuntur anatomi. Akupuntur anatomi. Ya, tepatnya ada di jempol sama telunjuk di tengah-tengahnya. Berarti di antara jari jempol dan telunjuk ya? Iya. Dari
Oh iya, Laskar Joko Puteran perlu diingat lagi ya, ini dari Gusmus Laksa Jasad. Yang satunya Kali ini saya bersama Mas Eko Adi Prayitno. Di Lumajang sudah banyak ini ya, Mas? banyak mas, kurang lebih dari 30 tim terapinya. Di Lumajang sendiri. Ya Lumajang sendiri, jadi perwakilan dari Jawa Timur. Perwakilan dari Jawa Timur. Ya soalnya kan pusat di Jawa Barat mas, Sumedang sana. Ya. Pusatnya di Jawa Barat, Laskar Joko Puteran. Di Bali ada juga, tetap markasnya ada di Lumajang. Ada di Jalan Raya Wonorejo ya, Mas ya? Ya Kecamatan Kedojajang Lumajang itu ya, teman. betul sekali, di depan klinik Pusada Mulia. Oh, depan situ ya. Iya. Laskar Joko Puteran, selanjutnya kita terapi bekam ya. Ya betul sekali, terapi bekam ditangani oleh Master Eko yang sangat luar biasa. Gusmus Laksa Jasad. Sebelum pemakaman kita relaksasi dulu, kita lemaskan. Ini alat-alatnya bisa tolong diperlihatkan? Bisa, mangga dilihat. Ada apa saja itu, Mas? Kopan sama pen, ini untuk pengobahan, dan ini pen. Nah, dan juga latex nantinya ketika pengambilan darah kotor. Nah, ini namanya latex ya. Kita relaksasi dulu ya mas.
Ini bisa dipanggil ini ya Mas ya? Bisa sekali. Jadi bisa dipanggil ke rumah pasiennya Mas. Oh. Sehari bisa sampai berapa orang ya? Nangani berapa orang? Kadang sampai 4 orang dan 5 orang. Yang sering 4 orang. Oh, seringnya itu 4 orang ya? Iya.
Selanjutnya kita akan melakukan terapi bekam basah ya Mas Eko ya. Ya betul sekali, akan melakukan tusuk jarum mulai dari pundak untuk saluran usus besar sampai ke ini paling bawah reproduksi. Iya. Kita tusuk jarum dulu di bagian pundak belah kanan dan kiri. Bagian pundak dulu ya Mas Eko ya. Ya betul sekali, bagian atas untuk saluran usus besar. Itu kita kop lagi, kita kopang dan Bedanya yang pertama tadi bekam kering sama yang basah itu gimana Mas? kalau bekam kering itu tidak usah kita pen atau ditusuk jarum. Kalau bekam basah kan kita pen. Rambutnya ono rambutnya Dipindah dah. enggak. Terapi bekam ini untuk usia maksimal berapa Mas Eko? Enggak ada batasan usia, Mas. Oh, enggak ada batasan usia. Ya, Laki-laki perempuan ya. ya bisa. Kan tujuan bekam ini untuk melarikan peredaran darah dan juga untuk pengambilan racun. Iya. Berarti siapapun bisa melakukan Pembekaman pembekaman. bisa. Oh iya Laskar Joko Putran. Perlu diingat lagi ya, ini terapi Gusmus reksa jasad. Kita tunggu sampai darahnya berhenti. Oh iya Mas, apa bekam itu ada larangan? Untuk larangan bekam untuk ibu-ibu yang sedang hamil itu dilarang kalau di kita. Untuk orang-orang yang tekanan darah tertentu. Untuk darah rendah, darah tinggi itu bisa kita bekam dari kami. Oh, tapi dengan bekam yang agak beda gitu ya Mas ya. Ya, kan ada titiknya masing-masing. Suatu misal darah tinggi, nanti ada titik tambahan dari bekam standar tersebut. Ada titik khususnya nanti Mas. Kalau untuk tekanan yang darah tinggi. Berarti yang tidak boleh itu cuma ibu hamil. Ya, yang lagi hamil. Yang lagi hamil. Hamil tua. Hamil sama ibu yang lagi menyusui.
kalau orang-orang yang punya sakit-sakit tertentu tetap tetap boleh bekam ya Mas? Untuk yang nggak boleh dibekam orang sakit yang diabetes basah Diabetes paru basah ya, sama paru-paru sama paru-paru itu dilarang nih untuk bekam. itu yang dari kami mas. Oh, untuk yang lain ada yang membolehkan ini? Yang lain itu kurang tahu. Soalnya yang dari kami untuk paru-paru sama diabetes basah itu dilarang bekam dulu. Jadi mainnya nantinya pakai akupunktur dulu mas. Oh, beda-beda lagi ya anu. Iya, sama herbal. Tapi tetap ditangani tuh ya. Tetap ditangani dari kita mas. Nanti kan kita menggunakan jarum akupunktur mas. Oh, ternyata banyak banyak terapi di Gusmus Reksa Jasad Ya, banyak Laskar Joko Puteran. kan ada 4 metode yang dari kami mas. Iya. Mulai dari akupoint anatomi, terus hipnoterapi, bekam kupra, dan tusuk jarum, dan yang terakhir itu totok aura wajah mas. Itu metode yang dari kami. Belum mas, masih saya relaksasi dulu ya. Iya.
Itu pakai minyak khusus atau gimana tuh Mas? Khusus untuk pemijatan Mas, minyak zaitun. Harus minyak zaitun? Enggak ya? Enggak apa-apa yang lain, yang penting untuk pemijatan aja Mas. Untuk pijit-pijit enggak apa-apa, kami memang menggunakan minyak zaitun Mas. Ini untuk menutup pori-pori yang barusan kita ambil darah kotornya Mas. Untuk menutup pori-porinya? Iya, maka kita relaksasi lagi. Sakit Mas bagian ini Mas? Lino. Mas Anam untuk minum air putihnya kurang Mas, jadi diupayakan kalau siang minum air putih Mas. Iya. Duduk dulu Mas, tak tahu aja Mas. Duduk. Ya. Perutnya belum ya? Oh, tak kasih belum masang perut. Cetak kembang larutan Mas. Keras Mas. Kok keras Mas? Pengaruh itu ya. Hmm. Sama sering terapi sama tidak ya? Enggak Mas.
Tapi kalau dia pagi lancar mas. Lancar. Jangan ditahan mas. Relax. Keras banget. Kenapa itu Mas, kalau kayak keras gitu? Itu masalah di gangguan lahan mas. Jangan ditahan mas. Lurus saja. Enggak sakit mas. Terus mas. Relax. Tak sakit. Minta tolong duduk mas. Saya ketok wajah mas. Ada sana. Lihatin kami. Sekarang kita totok wajah ya. Iya, wajah. Oke.
Terasa hangat matanya Mas. Iya, hangat. Seperti itu ya terapi kita malam hari ini, Laskar Joko Putelan bersama Mas Eko dengan Gusmus Raksa jasad. Raksa Jasad. Ya, kita lanjut di konten-konten berikutnya ya. Billahi fisabilil haq, fastabiqul khairat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.